Hello guys, ni Shyazoo trading. Uyu munsi reka turebere hamwe Bitcoin analysis cyangwa se BTCUSD analysis. Nkuko musanzwe mubizi buri cyumweru tujyana tuzibagezaho. Iyi ni Shyazoo trading. So, nkuko mubibona rero reka tujye noza mu kwezi. Mu kwezi nkuko tubibona, urabona ko BTC yagerageje kugira iki? Ukwezi gushize yagerageje gupushinga high. Pushinga iki? Irongera pushinga low. Aribyo bigarurira aha ngaha. Nkuko mubizangane natanze sell position ko umuntu yafata sell. So, ukwezi nkuko tubibona ugendeye kuri candlestick theory, ira theory ya candlestick, candle range theory. Aha ngaho uri kubona neza ko iri gushaka kuzagira iki kubayinga. Impamvu ni iyihe? Nukuvuga ngo impamvu ishaka kuzabayinga ni iyihe? Nukuvuga ngo aha ngaha, so nimureba aha ngaha kuri nusa kuri iyi candlestick y'ukwezi kwa kangahe, turi mu kwezi kwa kangahe, ukwezi uko no kwa gatatu, uno kwa gatatu, uko no kwa kabiri. Nitura candlestick y'ukwezi kwa kabiri tuzabona yuko iyi range, izi candlestick zose za yamezi ziri muri iyi range y'iki, iyi candlestick y'ukwezi kwa kabiri. Ukwezi kwa gatatu dore kwagerageje gupushinga high biranga kugarukira, n'ukwezi kwa kane dore aho kwafunguriye. So aha ngaha bishaka kwerekana ko ugerendeye kuri iriya candle range theory, bishaka kwerekana yuko ishobora kuzaza rika breaking iki, iyi nuza iyi high aha ngaha y'ukwezi kwa gatatu before ikontinue kugira iki kudamping. Ariko nk'aha ngaha kuri analyse twakoze, babirebye neza analyse twakoze aha ngaha twavuze ko izagira iki, izaseringa, kandi kuko yaraserinze. Dore twafatiye position yacu ziraseringa, ariko aha ngaha iri kugerageza kugira iki uburyo yazamuka, nubwo nabyo bigora. Niyo nuza niyo analyse twakoze, kandi aha ngaha isitinze ni muri nuza iki, ni muri resistance zone ihambaye. So kugira ngo tumenye ko izakomeza gupushinga high ikaza ku breaking iyi zone, nuko izi point of interest zaha ngaha zo muri mu munsi zigomba kugira iki, zigomba gufailing. Aha ngaha nk'urugero, aha ngaha urabona ko bearish favor gap ya mbere yakoze iki, yarafailinze ariko irongera igira iki, irongera pushinga roho gake. Gusa ntabwo yari yafailinga complete kuba ko urabona ko yakomeje golding aha ngaha. Bivuze ngo kugira ngo twemere ko iraza ku breaking iyi high, nuko iyi point of interest iraza gufailinga, none agasigara akora iki, ni agasigara akora za bullish favor gap iraza kuba yakoze, n'ingi ikaza kugira iki, kaza failing. Icyo gihe twavuga ngo turagira iki, turava muri sell yacu. Ariko so far no goldinga sell, kuko iyi bearish favor gap ntabwo yari yafailinga complete. Benifu amakandlestick yafunze, ariko urabona ko yacyari muri range ya bearish favor gap. So aha ngaha turacyakomeza iki kureba iyi sell yacu, nta kintu gishya kiri buhinduke. Ariko once it breaks, ibreakinze aha ngaha breaking inuza iyi bearish favor gap, turaza kwitega yuko bishaka kuza kugira iki, gupushinga aha bwa rya breaking iki, rya breakinga iyi high ya Bitcoin isitinze kuri 75,950 mbere yuko igira iki, imuvinga down ikaza kugira iki. So mwakoze kubana natwe ya BTC analysis, mukomeze kuri analysis twakoze. Ciao.